A2. Silahkan menuju Poli. 1. Panggilan untuk nomor. B2. Silahkan menuju Poli. 2. Panggilan untuk nomor. C2. Silahkan menuju Poli. 3. Panggilan untuk nomor. D2. Silahkan menuju Poli. 4. Panggilan untuk nomor. E1. Silahkan menuju Poli. 5. Panggilan untuk nomor. F1. Silahkan menuju Poli. 6. Panggilan untuk nomor. Q2. Silahkan menuju Poli. 7. Kerja dengan menerima gaji atau upah, seperti pegawai negeri sipil, anggota TNI, anggota Polri, pejabat negara, pegawai